Bon, et salut à tous, c'est Réglisse. Donc on se retrouve aujourd'hui pour la deuxième partie de la vidéo sur le terrain d'HitLab. Donc en compagnie de la War Dog Team, nous sommes du côté civil, nous devons attaquer les US qui défendent plusieurs points sur le terrain. C'est un scénario progressif où nous devons faire exploser plusieurs bombes pour pouvoir avancer sur le terrain. Donc voilà, j'espère que la première vidéo vous aura plu. Donc n'hésitez pas à liker, partager et commenter. Et bon visionnage, un maximum de likes. Ciao. Ils tirent à travers, non? Ah ouais, puis une batterie. Mais ils ont pas le droit de tirer à travers. Fais gaffe, fais gaffe, fais gaffe. Attention, contact là. Ah oui, tu passes. Bouclier, recule. Bouclier, recule. Grenade. C'est bien, t'as sorti ton bouclier. Non. Déclaré autour. Ah si, c'est clear. Fais gaffe, au fond là-bas. Fais gaffe, il y en avait un là. Ah mais il nous aura fait galérer hein. Tu sais qui c'est qui te tire dessus? Jem? C'est là où c'est qui te tire dessus? En dessous, quand ça fait ça, j'ai pas ta face là. Ah Tu vois là-haut là? ouais. Ah, mais le fais pas fuir. Tu les vois? Ouais, attends, je vais essayer. Ah. T'as vu? Tu l'as eu? Putain. J'en ai eu un. Ils sont dans la petite maison juste là. Non, mais fais gaffe, ils sont deux dans la petite maison, faites gaffe. Ah, ils sont toujours là-bas. Moi je me suis fait deux au labo déjà. Ok. Il y a un troisième. Il y a un snipe qui traverse les gars. Hein? Qui traverse. Désolé. Ouais, d'accord. Oh, il
a eu mal dans le gras. Quand je tirais les mecs là, les mecs. J'ai peut-être mis un peu trop de hop-up. Il fallait pas aussi encore. La fenêtre au bâtiment. Allez. Et on a une bonne position. Hop. À l'étage. Non. Là-bas. Ouais, là-bas. Ah, au bout, À l'angle du mur. Ah, autre réplique, putain. Pour ça, j'ai viré chez. Moi, c'est la crosse. J'ai rajouté la crosse, ça m'a changé le poids, laisse tomber quoi. Ah oui, t'as fait des sujets aussi. Autre qui passe. Et on se pour le coup. Qui passe également. Faites gaffe, ça va. Autre qui passe. J'ai pas osé.